Soovides oma elukvaliteeti tõsta, otsustasime linnast maale kolida. Ja meie õnneks leidsime sealt enda unistuste kodu. Sellise vana maja moodsaks koduks renoveerimine on meile kui arhitektidele ülipõnev. Proffidena mõistame renoveerimisprotsessi, aga valgustusdisain esitab väljakutseid. Seetõttu on nutikodu teema väga põnev. Nutikas ei pea olema ainult inimene, vaid ka tehnoloogia. LEDvansi toodete seadistamine on väga mugav. Süsteemi saab suurepäraselt laiendada ja selle kasutamine on väga lihtne. Ja parim on, et see töötab saada oleva wifi'ga.